guys, ketemu lagi sama aku Sabila dan dia Linda. Dan kita mau bikin balon lagi nih, yang jumbo, tapi kita bikinnya lebih kecil dulu ya. Nah, ini sudah 3. Wow, ini sudah jadi nih guys. Yang kecil yang kecil. Nah, tanganku masuk. Jangan deh. Dan ini sudah betul. Kita tadi bikin lagi bapak ya. Bapak aku kena itu. Ayo kita bikin lagi ya. Ya taruh nih. Nah, ini kita bikin yang jumbo yang lebih besar. 1, 2, 3. Ini sudah besar. Baru dibilang. Awas tuh nanti kena kamu ya. Udah. Ini sudah betul nih guys. Kita bikin lagi yang lebih besar. Tapi takutnya betul soalnya lebih besar. Ayo kita bikin lagi. Tutup woi. Pintunya tutup. Enggak, jangan. Ayo kita bikin lagi guys. Yuk. Lebih gede. Nanti ininya kita yang lebih besar ini guys. Sudah 3. Ini lebih kecil tapi ya bagus juga. Gak apa-apa lah. Kita bikin lagi ya yang jumbo, yang gede. Namanya juga permainan ya. Ayo satu. Nah, sekarang kita mau bikin yang jumbo nih. Jumbo dari Hong Kong. Jumbo. Wah, ini gagal sekali ya. Malah dicium Pak. Ayo 1, 2. Ayo. Ya. Oh, ada awas ya. Ya, kita bikin balon yang jumbo. Tapi kalau gagal, mampus tuh. Kamu biarin. Nah, ini tuh. 1, 2. Nah, tuh kan. Tuh 2, 3. Ini lebih besar nih dari yang tadi. Kita betusin ya. 1, 2, 3. Nah, sudah nih. Kita bikin balon ya sekarang. Ada yang kayak tadi kamu, yang kayak tadi aku. Yang begini-begini. Enggak. Kita bikin yang balon lagi. Ayo 1. Udah. Nah, ini sudah mau jadi nih. 1, 2,